Halo teman-teman, kita punya lagi nih. Kita ada buat head dryer ya. Mereknya dari Hand River, head dryernya. Harganya udah terjangkau banget. Harganya udah terjangkau banget pokoknya ya. Ini udah ada buat suhu panasnya dan ada buat tombol anginnya juga. Ini buat dapat ujungnya juga dan juga udah dapat free sisir 2. Ada yang kecil dan ada yang gedenya. Udah free sisir ya 2 dan juga ada buat ujungnya nih. Ini tinggal kakak pasang ataupun tanpa pasang juga bisa. Buat tombolnya, di sini ada buat tombol buat hidupin angin dan ini buat heaternya. Jadi dibuat panas ataupun tanpa panas juga bisa ya, mau anginnya aja bisa. Ini speednya 1-2, ini 1-2 buat panasnya ya. Itu, ini mereknya dari Hand River. Ayo buruan langsung aja di order, harganya udah terjangkau banget ya. Nggak nyesel pokoknya ya. Langsung di order di Kenjang Aku sekarang juga.